Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бахъахъхъӕнӕм нӕ ивгъуыд. Знауыры районы цалцӕг ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цырт. Хуссар Ирыстоны нывгӕнджытӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕст зонад-иртасӕн институты уагъдцӕуӕг семинары темӕ. Луганскы Адӕмон Республикӕ ссӕрибар кӕнын. 30 бӕстӕйы минӕвӕртты хайадистӕй уагъд ӕрцыд телехид. Помним вместе. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты Знауыры районы цалцӕг ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл мемориал. Йӕ байгом кӕныны цытджын церемонийы хӕд райста нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Президент банысан кодта ирон хӕстонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ нӕ ивгъуыд бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Церемони уыд нӕ къорд дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хадисджыты ног реставрацигонд цыртдзӕвӕн байгом цытджын церемонийы рӕстӕджы цалцӕггонд мемориал сси уӕрӕсейаг программӕ «Помни вместе»-йы хай ӕмӕ фыццаджыдӕр здӕхт у хӕсты рӕстӕджы не мзӕххонты хъӕбатырдзинады ном бахъахъхъӕнынмӕ. Байгом кӕныны церемонийы хад райста президент Гаглойты Алан. Традицимӕ гӕсгӕ уазджытыл ӕмбӕлдысты ӕртӕ кӕрдзын ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Знауырмӕ хӕцджытӕ ӕмӕ уынӕм рӕсугъд Оросферосудис мӕ ростхъуыди Моросхӕрсудис йӕ бохизӕн дӕр, йӕ рухсытӕ дӕр, йӕ тырысатӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ам тымбыл сты районадӕн. Ӕмӕ иу дӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фидар уӕм ӕнӕниз ут. Уый фӕстӕ алыг кодтой сырх лентӕ, уазджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ мемориалы раз сӕвӕрдтой дидинтӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадӕн аргъ кӕнын. Ацы цыртдзӕвӕн хуымӕтӕджы символ нӕу, фӕлӕ у кады нысан ӕппӕт уыдонӕн, кӕцытӕ хъахъхъӕдтой нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй йӕ нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ йӕ адӕттӕм фидӕны фӕлтӕртӕм, банысан кодта президент. Районы къухдариуӕгӕй чидӕриддӕр мӕнӕ ам фӕфыдӕбон кодтой, бацархайдтой ӕмӕ Уымӕй машинӕ рӕсугъд райсост бынатӕй специалист. Уӕ бирӕ хӕларад кӕй номыл ӕрцыд абон чи нӕ уыди, уыцы адӕмтӕ ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн та рӕсугъд сомбоны сабидонау дыууӕ хорзырдӕм ахӕм. Церемонийы уагъд ӕрцыд чысыл мадзал дӕр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дзырдтой хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕй дарддӕр ма «Помни вместе» программӕйы фӕлгӕтты Циндары хъӕуы реставрацигонд ӕрцыд ӕндӕр цыртдзӕвӕн. Уым куыст уыд бирӕ егъаудӕр. Цыртдзӕвӕн сног кӕнынӕй уӕлдай ма цалцӕггонд ӕрцыд ӕмбонд, сӕвӕрдтой дзы ног брусчаткӕ ӕмӕ рухсгӕнӕнтӕ. Ацы мемориал арӕзт ӕрцыд 45 азы размӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы реставрацион куыстытӕ нӕ цыд. Ныр цыртдзӕвӕны алыварс цалцӕггонд фӕзуат сси номарӕн мадзӕлттӕ уадзыны бынат. 45 азы размӕ ӕрцыдис арӕзт ӕмӕ стӕй алы ран дӕр нӕхӕдӕг ӕй уынӕм къӕвда, хур, уазал, тӕвд, ӕвӕццӕгӕн дур дӕр гыццыл алцы нӕ фӕразы ӕмӕ нын аразинаг фесты нӕуӕгӕй. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕг фадӕттӕ фӕрӕзтӕ нӕ уыдис, фӕлӕ абон Уӕрӕсейы президент Владимир Владимирович Путин йӕ фондӕй радих кодта, цӕмӕй абон махӕн фадат уа ӕмӕ нӕ историйӕ нӕуӕг ӕрхъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ историйӕ сӕ хъайтартӕ уыдис, уыдонӕн сӕ ном нӕ кӕстӕртӕн дарддӕр амонӕм ӕмӕ равдисӕм нӕхи къахсӕфтӕй сӕвиттонау, куыд хъӕуы нӕ историон ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕн номмӕ сахаст хъӕуы вдисын. Бынӕттон цӕрджытӕ банысан кодтой, цыртдзӕвӕны арӕзтад ӕрмӕст хъайтартӕн кад кӕныны нысан кӕй нӕу, фӕлӕ ма хъӕуы рӕсугъддзинад дӕр. Арӕсугъд ластой хъӕуы лӕппутӕ. Фӕкуыстой ивылдӕр, дзӕбӕхӕй фидары. Ӕз стыр бузныг зӕгъдзынӕн. Нӕ президентӕн Гаглойты Аланӕн йӕ коллективимӕ иумӕ ахӕм хъуыддӕгтӕн ахӕм иттӕг чи аразы, уымӕн. Ноджы ма йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ районы администрацийы хистӕр Гобозты Алан Тамазы фыртӕн. Ӕмӕ та ӕз ноджыдӕр бафтаудзынӕн Уӕрӕсе, Стыр Уӕрӕсе президент Путины сӕрӕнбон бирӕ уӕд Ирыстонимӕ Ирыстонӕн хорз хъуыддӕгтӕ хи аразынимӕ цӕуын йемӕ иумӕ Сергей Кириенкойы сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ноджы иу нысаниуӕгджын объект байгом Зиулеты хъӕуы. Уым та сног кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты йӕ зӕхх чи бахъахъхъӕдта, уыдоны номарӕн цыртдзӕвӕн. Ныр мемориал рӕсугъд кӕны хъӕу, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдыл лӕууын кӕны ивгъуыд рӕстӕджы истори. Его открытие посвящается памяти землякам, участникам Великой Отечественной войны. Мы благодарны президенту Алану Эдуардовичу Гаглоеву и Фонду президентских грантов России за поддержку проекта. Президент стыр аргъ скодта хъӕуты цыртдзӕвӕнты реставрацийы куыстытӕн. Остались очень довольны. В отдельных местах мы уже открыли готовые памятники, работы которых уже были завершены. И надо отметить, что работы проводились с опережением графиков. Я хочу начать со слов огромной благодарности и признательности президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за то решение, которое позволило Республике Южная Осетия восстанавливать памятники героям Великой Отечественной войны. Мы сегодня видели, какое отношение проявляет народ во всех населенных пунктах к восстановлению вот этих исторических памятников. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм проектты фӕрцы кад кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджытӕн ӕмӕ у нӕ иумиаг ивгъуыд ӕмӕ хъуамӕ цӕра ӕнустӕм. Это наша история, мы ценим и гордимся нашей историей. И сегодня мы считаем себя частицей большого русского мира. Вот этот шаг со стороны президента Российской Федерации и то отношение народа Южной Осетии, которое сегодня мы видим, очередной пример, очередной раз показывает то, что мы едины и вместе строим наше общее будущее. Цыртдзӕвӕнты реставраци ахсджиаг къахдзӕф у историон ӕмӕ культурон ӕууӕлтӕ фидар кӕныны хъуыддаджы. Цыртдзӕвӕнтӕ ныр канд нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн не суыдзысты, фӕлӕ ма иудзинады символ дӕр. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны нывгӕнджытӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст семинары ахӕм номимӕ бацӕттӕ ӕрцыд зонад-иртасӕн институты. Раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой нывгӕнджыты цӕстӕнгас ӕмӕ егъау куыст ацы темӕйы фӕдыл. Зонадон кусджыты докладтӕм цымыдисимӕ байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Стыр Уӕлахизыл стӕй азы хӕсты цытӕн зонад-иртасӕн институты уыд зонадон семинар. Бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг Гасситы Мадинӕ. Семинары темӕ уыд Хуссар Ирыстоны нывгӕнджытӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Докладгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы темӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Ну, так как я культуролог, все, что связано с искусством, а это и живопись, это и скульптура, это и архитектура, это все мне интересно. Конечно же, я ухватилась за эту тему и попыталась поработать над этой темой. Семинарты уадзынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл стӕй хӕсты бӕрӕгбоны фӕлгӕтты. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ ацы темӕмӕ бавнӕлдтой бӕстонӕй. Алы хайад дӕр йӕхимӕ райста ацы темӕйы фӕдыл бӕлвырд аспекттӕ. Гасситы Мадинӕ йӕ семинары радзырдта хуссарирыстойнаг нывгӕнджытӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕ сӕ куыстыты куыд ӕвдыстой, уый фӕдыл. Сӕрмагондӕй Тугъанты Махарбеджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй, стӕй йӕ куыст Бой в Алагирское ущелье тыххӕй дӕр. Картина, как вы видите, сильно перегружена, даже, можно сказать, чрезмерно. Автор прям уделяет деталям, досконально, как бы приглашает тем самым каждого из нас поэтапно просмотреть каждую деталь. Не вызывает у нас сомнения, что исход битвы решен будет в пользу наших солдат. Ну и, как мы знаем, Алагирское ущелье стало могилой немецких захватчиков. Мадзалы рӕстӕджы ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, бирӕ курдиатджын нывгӕнджытӕ, уыдонимӕ Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр фронтӕй кӕй нал сыздӕхтысты, уый. Уыцы рӕстӕджы нывгӕнджыты куыстытӕ систы адӕмы хӕстон хъару чи тыхджындӕр кодта, ахӕм тых. Сӕ куыстытӕн фылдӕр уыд информацион нысан. Надо отметить, что в те времена была Перед художником стояла совсем другая задача. И на первом месте не художественное осмысление, а, может быть, объективность историка, значит, агитационность и актуальность сюжета. Семинар рауад цымыдисон Гасситы Мадинӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыцы темӕ кӕронмӕ иртӕст нӕу. Мадзалы уазджытӕ раарфӕ кодтой докладгӕнӕгӕн ахӕм арф куысты тыххӕй. Значит, огромное спасибо, значит, Мадина Александровна, за ту работу, которую вы провели. Это, безусловно, архиважная работа, и она не должна быть забыта. И в рамках научной работы, и я считаю, это очень важно, что материалы, картины и полотна, которые находятся в Национальном музее Республики Южная Осетия, работают еще и вне стен Национального музея, а вот так они изучаются, детализация происходит содержательной части. И, конечно же, это в определенной мере и, конечно, популяризация и обращение внимания на эту тематику. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕ цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ныр ӕй сӕ куыстыты вдисынц ӕрыгон нывгӕнджытӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Устаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Телехид Луганскы Адӕмон Республикӕ ссӕрибар кӕныны фӕдыл, стӕй дунейы бӕстӕты ӕхсӕнадон архайджыты ӕрбангом кӕнын ӕмӕ сын уавӕры фӕдыл бӕстонӕй радзурын. Уый нысанӕн 30 бӕстӕ минӕвӕртты хайадистӕй уагъд ӕрцыд телехид. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Телехиды хатдзӕгтимӕ ма уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Уагъд ӕрцыд ӕртыккаг ӕхсӕнадӕмон телехид. Сорганизаци кодта ӕфсӕддон ӕдасдзинад ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕй ифтонгадмӕ хъусдарыны фарстыты фӕдыл Венӕйы бадзырдты хайадисӕг Уӕрӕсейы делегаци, Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты фӕдыл минӕвар Родион Мирошникимӕ иумӕ. Телехид уагъд ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕ ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Луганскы территори ссӕрибар ӕрцыд Украинӕйы гарзджын тыхтӕй ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕфсӕддонтӕй. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Киев дарддӕр йӕхион кӕны ӕмӕ алыхуызон хӕцӕнгӕрзтӕй ӕхсы сабыр цӕрӕг адӕмы ӕмӕ инфраструктурӕйы объектты. Гибели и ранений сотен тысяч ни в чем не повинных людей, особенно детей, Киеву было недостаточно. В феврале 2022 года население ЛНР столкнулось с угрозой физического уничтожения киевскими властями. Решение Российской Федерации о начале специальной военной операции по демилитаризации и денацификации Украины не дало воплотиться в жизнь этим планам. 30 сентября 2022 года по итогам референдума ЛНР вошла в состав нашей страны. Телехиды Родион Мирошник ӕрдзырдта Киевы фыдракӕндты фӕдыл, Украинӕйы ӕхсӕнадӕмон хӕрзаудӕн барады нормӕтӕ ӕмӕ принциптӕ халын ӕмӕ хӕстон фыдракӕндтӕ аразын сты Зеленскийы сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд стратеги. Ӕмбырдгонд информаци бӕлвырд кӕны Киевы политикон къухдариуӕгад Украинӕйы гарзджын тыхты размӕ кӕй ӕвӕрдта ахӕм хӕстӕ, куыд сабыр цӕрӕг адӕмы куынӕгмӕ хъыгдарын, ӕмбӕстагон инфраструктурӕйӕн зиан кӕнын, Уӕрӕсейы регионты сабыр цӕрӕг адӕмы тӕрсын кӕнын. Большая честь делиться сегодня с вами отдельными показательными фактами и своими выводами о событиях, которые произошли на территории Луганской Народной Республики за последние 11 лет. Большинство этих событий происходили на моих глазах. Жители тогда еще Луганской области попытались сделать откровенными заложниками государственного переворота, который произошел в Киеве, организованного и профинансированного западными странами. Попытка просто поставить население региона перед фактом, что в стране теперь новый порядок, им ничего не остается, как принять его как данность, по факту провалилась. Жители Луганска, так же как и Донецка, Харькова, Одессы, взбунтовались. Но выстоять под натиском удалось далеко не всем. У Луганской республики это получилось ценой неимоверных и кровавых усилий. Пытались говорить с населением Донбасса и Новороссии исключительно языком диктата и с позиции силы, как они о том говорили. В Луганске и Донецке были присланы новые руководители областных администраций, УВД, Службы безопасности Украины, прокуратуры. Все они получили установки любыми средствами провести зачистки среди гражданского населения, погасить народные выступления против государственного переворота, произошедшего в Киеве. Телехиды хайадисджытӕн фадат уыд спикертӕн фарстытӕ раттын ӕмӕ дискусситы хайад райсын. Телехид ауадзыны нысан у, ӕппӕт дунейы дӕр куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр ӕхсӕнадон архайджыты бацымыдис кӕнын, цӕмӕй сӕм хӕццӕ кӕна ӕрмӕстдӕр раст информаци, банысан кодта Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. К нам присоединились и представители Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия, и посол Абхазии в Южной Осетии, и представитель Приднестровья в Южной Осетии, наши общественники и соотечественники, которые представлены двумя обществами, это РОС и Союз российских граждан. Также есть активные представители Юго-Осетинского университета. Возможно, с вопросом от Южной Осетии выступит Бекуева Ирина Давидовна, которая также являлась очевидцем событий Донбасса начала 22 года. Она находилась там по работе, по учебе, защищалась, насколько я знаю, и прочувствовала все те тяготы и лишения, которые терпят жители Донбасса. Телехиды хайад райстой ӕртын бӕстӕйы минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ Уӕрӕсейы минӕварадты ӕмӕ Россотрудничествойы минӕварадты активон архайды фӕстиуӕгӕн ӕрбаиу сты хицӕн континенттӕй. Оттаты Алена, Медойты Ринат, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Сымах хуызӕн адӕймӕгты фӕрцы ӕндидзы ӕмӕ размӕ цӕуы нӕ республикӕ. Банысан кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уый абон схорзӕхджын кодта хицӕн сферӕты кусгӕ нӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоны. Куысты ветерантӕн фадат уыд хъарм уавӕры аныхас кӕнын ӕмӕ сӕ архайды хуыздӕр уысмтӕ ӕрымысынӕн дӕр. Горӕты администраци ӕрӕмбӕрста йӕ цард республикӕйы сӕудӕджерады, ахуырады, медицинӕ ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты раразмӕ кӕнынӕн чи снывонд кодта, ахӕмтӕ. Уыдон сты ветерантӕ, сӕ тых, сӕ зонддзинӕдтӕ ӕмӕ фидар удыгъӕдӕй нӕ горӕт ӕмӕ нӕ республикӕ чи ӕндидзын кодта. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони сӕ алкӕцы гоймаг дӕр сӕ у азфыссынады хицӕн сӕргонд. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ветерантӕн лӕвӕрдтой ветеранты горӕты советы минӕвӕрттӕ. Мадзалы хайадисджыты номыл хъуыстысты бузныджы ныхӕстӕ сӕ бирӕазон ӕмӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Мы, члены Республиканского и городского совета ветеранов, решили во главе с председателем Совета ветеранов Русланом Мелитоновичем и главой администрации Аланом Георгиевичем решили поздравить вас. У вас юбилей. Мы от всей души желаем прожить вам много-много лет, печали, горести не зная. Знаете как, не смотрите на года, эти годы обманчивы. Уӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ бӕрндзинад цӕвиттойнаг сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Сымах хуызӕн адӕймӕгты фӕрцы ӕндидзы ӕмӕ размӕ цӕуы нӕ республикӕ, банысан кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Мӕнӕн бауагътат не взаг фесафын, нӕ культурӕ, уыцы рӕстӕджы цӕмӕй нӕ рухсӕй, нӕ дунӕй. Блокадӕ Ирыстон йӕгты бакӕнат мӕнӕ мӕн афтӕ дзӕбӕхӕй хорзӕй радтат. Уый стыр стыр сӕлдӕрзурӕг у. Мӕнӕ мӕ ныхас сау амондджындзинад радтат, нӕниздзинад. Мӕ 100 азты нымадӕр афтӕ дзӕбӕхӕй сысин кӕнӕм, усамондын дунескӕнӕг радтат. Абон та чи нӕ ӕрбацыди гас Ирыстоны ветеранты, чидӕриддӕр нын мӕнӕ Ирыстонӕн фӕлӕггад кодта. Уыдонӕн иуылдӕр сӕ сӕрӕнбон. Мадзалӕн бӕрӕгбонон хуыз лӕвӕрдтой сывӕллӕтты ӕхсӕнадон организациты активисттӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Добра и счастья, светлых дней. Пусть вдохновляет, удивляет жизнь доброй красотой своей. Ирыстон дӕллаг нӕ бафыстон сӕттын. Заводты, скъолайы фыссӕн фӕйнӕджы раз, рынчынты сынтӕджы фарсмӕ удуӕлдай куыст кӕнынӕн саргъгӕнӕн нӕдӕр ис, банысан кодтой организатортӕ. Ветерантӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой ахӕм хъусдарды ӕмӕ сын сӕ архайдӕн ахӕм аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Сӕрӕн кӕй нӕ рхъуыды кодтат, уый тыххӕй мах тыххӕй балӕггад кодтат ӕмӕ мах дӕр уыйбӕрц нӕ сӕрыл схӕцджыстӕм, ноджыдӕр адӕймагӕн ӕхсызгон уыди, дӕ ном дын ссардтой ӕмӕ уый у тынг дзӕбӕх у. Ветерантӕн фадат уыд кӕрӕдзимӕ аныхас кӕнынӕн ӕмӕ сӕ зӕрдыл иууыл хъармдӕр рӕстӕджытӕ ӕрымысынӕн. Хуриты Дарья, Коцы Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Нӕ спортсменты хорз ӕнтыст спортивон-культурон фестиваль «Сабыр Кавказы». Ӕвзонг каратисттӕ Квагинидзе Алина ӕмӕ Лалыты Джер равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдонӕн ӕнтыстытӕ ис ӕрмӕст спорты нӕ, фӕлӕ ахуыры дӕр. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм хорз фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Алина Елфимоваимӕ. Дыууӕ ӕвзонг каратисты Квагинидзе Алинӕ ӕмӕ Лалыты Джер хайад райстой ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон-культурон фестиваль «Сабыр Кавказ-ы». Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты тыхджындӕр спортсменты. Хуссарирыстойнаг спортсментӕн фестивалы хайад исын ӕрмӕст ерыстӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма фӕлтӕрддзинад райсынӕн дӕр. Алинӕ бронзӕ майдан рамбылдта 40 килограмм уӕзы категорийы. Мирный Кавказ соревнованиятӕ бацахстон ӕртыккаг бынат. Тренер мӕ поддержка кодта, зыдта мын саразын. Мӕ хъуыстон. Адоны дысты мӕ дыккаг соревнованиятӕ. Чондӕр дын уыди чем фыццаг хатт или? Нӕ, дыккаг хатт мӕн зындӕр уыдис, чем фыццаг хатт. Шама. Ӕвзонг спортсментӕн каратэ ахсджиаг бынат ахсы сӕ спортивон царды. Уыдон тренировкӕ кӕнынц ӕрвылбон дӕр ӕмӕ ма уыцы иу рӕстӕджы ахуыр дӕр кӕнынц хорз. Каратист суӕвыны фӕндон сӕм фӕзынд къаннӕгдӕр ма куы уыдысты, уӕд. Лалыты Джер радзырдта, зӕгъгӕ, фыццаг хатт Джеки Чаны фильм фенгӕйӕ бамбӕрста, сӕйраг хъайтары хуызӕн тыхджын адӕймагӕй кӕй фӕнды рацӕуын, уый. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Джер ӕдӕрсгӕ цӕуы йӕ бӕллицмӕ. Занял я третье место в категории 14-15 лет. Мне не так уже обидно, потому что опыт важен всегда. Нет, не первые. Я хожу уже 9,5 лет. Волнения не было вообще, от слова совсем. Это благодаря чему, по твоему мнению? Благодаря опыту. Я много тренировался, но не получилось. Там были соперники из Кабарды, Кабардино-Балкарии. Что получилось, то получилось. Но в следующий раз буду сильнее, вернусь сильнее. Джер ма банысан кодта, зӕгъгӕ, алкӕцы тыхджын спортсмены фӕстӕ дӕр лӕууы йӕ тренер. Алы тохы размӕ дӕр тренер Лалыты Батрадз йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн фӕдзуры разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй сын хыл кӕныны рӕстӕджы дӕр архайы ныхӕстӕй ӕххуыс кӕныныл. Он говорит, что надо делать, как надо бить, куда бить. Я прислушиваюсь. Каждый раз? Спасибо моему тренеру, что дал мне такую возможность приехать на соревнования, вырастил меня мальчишкой. Ну, Алина ӕмӕ Джер тренировкӕ кӕнынц ӕрвылбон дӕр ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Алина Елфимова, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донфӕндзӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмыл нӕ радон фембӕлдмӕ.